Komutanım. Aslanlarım. Komutanım. Geçti yavrum, geçti. Üzülme. Nasıl başardınız? Düz yoldan gelemedik. Biz de aşağıdan geldik komutanım. Helal size. Sağ olun. Geçmiş olsun. Tanker ne oldu? Bizimkiler önce teslim etmiş, sonra geri almışlar. Aslanlarım benim. Kaybettik. Kurtaramadım onu Nazlı. Bahar, sen elinden geleni yaptın. Bunun için kendini asla suçlamayacaksın, tamam mı? Canım. Güler abla, o kadar küçüktü ki. O kadar gençti ki. Nasıl yaptılar bunu ona? Nasıl? Cezalarını çekecekler tatlım. Tamam mı? Emin ol. Bahar bak, ben bunu Safiye'ye yapanı gördüm. İfade verdim. O adamın yakalanması için elimizden gelen her şeyi yapacağız, emin ol. Ya, sen de bizim yüzümüzden burada kalmak zorunda kaldın. Hayır ya, ben burada kalmak istedim biraz daha. Hem size destek olurum. Çok iyisin. Ailesi gelecek mi Safiye'nin? Evet. Benim biraz evrak işim var. Onun için burada kalacağım. Tamam, biz de seninle burada kalıyoruz. Olanlardan Yavuz abinin haberi var mı? Hayır. Nerede ki? Telefonumu alabilir miyim? Ha, al canım. Bahar, Yavuz neredesin? Işıla'ya dönüyorum. Ne oldu sana? Safiye'yi kaybettik. Yavuz sana çok ihtiyacım var. Hastanedeyim, lütfen gelir misin? Tamam, geliyorum. Çolak. Neden bu isyankarlar istediklerini veriyoruz? Yemek zaten az. Yoksa zehir falan mı koydun içine? Ha? Ne zehri be? Pembe dizimi çeviriyoruz burada. Bırak yesinler işte. Cezasız mı kalacak isyanları? Sana söylediklerin olacak. Ben bir liderim. Yöneticiyim. Küçük adamlarla ego savaşına girmem. Ayrıca onlar bana daha lazım. Bırak yesinler yiyeceklerini. Yiyin koca yürekli adamlar, yiyin. Yiyin ki güçlenin. Daha yapacak çok işimiz var. Güçlenin ki çıkıp onlara günlerini gösterelim. Sen niye yemiyorsun? Hı? Beğenmedin mi yemekleri? Çolak. Çolak. Haberler kötü. Bir hareketlilik var. Türkler saldırı için hazırlanıyorlar. Ne diyorsun? Orası bizim için çok önemli. Orayı alırlarsa biteriz. Başlattığım harekatın sınırlarını durup dururken neden genişletesin ki? Bizim güç kaybettiğimizi biliyorlar. Yardımcını da aldıktan sonra bir sürü bilgi geçler ellerine. Kullanmak istiyorlar.
Nasılsın eski dost? Çolak, sen misin? İnsanın eski dostu çok olunca çıkarmak zor oluyor tabii. Ne istiyorsun? Yalvarmak için aradıysan artık çok geç. Karıştırdınız galiba Sayın Büyükelçim. Ben o adam değilim. Ben yalvarmam. Ben size sadece bir şeyi haber vermek için aradım. Neymiş o? Belki duymuşsunuzdur. Türkler bu dalga kıran dedikleri harekatın sınırlarını genişletti. Bu da demektir ki çok yakında kapıma dayanacaklar. Bana ne bundan? Bu bölgenin ne kadar kritik bir konumda olduğunu hatırlatmama gerek yok herhalde Sayın Büyükelçim. Bence şu saçma küslüğümüzü bir kenara bırakalım da bir an önce bana silah ve para yardımı yapın. Yapın ki Türklerin önünü keseyim. Çünkü onları şimdi durdurmazsak bir daha asla durduramayız. Böyle bir şeyin olmasını herhalde siz de istemezsiniz. Bekle bakayım, bir bekle. Bir sıkıntı mı var Sayın Büyükelçim? Çolak, Türklerin dalga kıran harekatının sınırlarını genişlettiğini öğrenmiş. Savaşmak için silah istiyor, para istiyor. Ne diyorsun? Yani Sayın Büyükelçim, ben sizin yerinizde olsam Çolak'a bir daha asla güvenmezdim. Asla. Çolak kinci bir adam. Ayrıca sahtekar. Para koparmak için numara yapıyor yine. Ona söylediğiniz sözleri asla unutmaz. Sırtınızı döndüğünüz an hançeri size saplayacaktır. Ben zarar görmenizi istemem Sayın Büyükelçim. Çolak, sana daha önce söylediğim gibi senle işim çoktan bitti. Artık yalnız. Aslında doğru söylüyorsun. Türklerin bölgeye hareketlendiğini zaten biliyorum. Yeterince zarar gördüm. Türklerin karşısına çıkmayı daha fazla göze alamam. Biraz bekleyelim. Bence de Sayın Büyükelçim. Biraz beklemekte fayda var. Madem artık yalnızım. Çolak, ne yapıyoruz? Ne mi yapıyoruz? En iyi bildiğimiz şeyi yapıyoruz. Savaşıyoruz tabii ki. Nasıl olacak o? Savaşmak için silah lazım. Silah için de para. Zehir gibisin. Ne akıl biliyoruz. Madem para lazım, biz de gider para kazanırız. Madem büyükelçi vermedi, biz de gider kendimiz alırız. Ne var aklında? Çok güzel şeyler var aklımda. Selim denen herifin bizim sevgili büyükelçimizde para sevkiyatı bugün değil mi? Adamları soyacağız diyorsun yani. Soydum bile. Ne zamandır hamladık. Hadi toparlanalım da gidip biraz ter atalım ha. Sen bugün niye beni kesip duruyorsun? Ha? Yemek de yemedin. Yoksa benimle ciddi mi düşünüyorsun? Ha? Ne yapalım? Yaşandı bitti diyelim. Yani ben bu aralar bir ilişkiye hazır değilim. Eğer bu akşam başarırsanız sofrada bu da var. Ödül olarak. Kaldırın şunu gözümün önünden. Kalk. Çok oyalanmayın.
Başımız sağ olsun. Sağ sağ. Başımız sağ olsun. Sağ ol. Ona bunu yapanları bulacağız değil mi? Bulacağız, hiç merak etme. Hala inanamıyorum. İnanmak istemiyorum. Nasıl ölür? Bahar, sen güçlü olmak zorundasın. Safiye gibi onlarca, yüzlerce genç var. Ve hepsinin de sana ihtiyacı var. Ama ben o adamı gördüm. Onu Safiye'ye yapan o pisliği gördüm ben. Polise ifade verdin mi? Verdim. Bulunca teşhis için de çağıracaklar. Zaten şüphelendikleri birkaç adam varmış. Güzel. Ama kendine dikkat et. Bu adamlar öyle senin sandığın gibi adamlar değil. Ruhunu şeytana satmış adamlar. Dikkat edilecek ne var Ateş? O alçaklardan korktuğum için teşhis mi etmeyeyim adama? Safiye'yi sen de tanıyordun ya. Sen kurtardın onu adamların elinden. Ben hiçbir şeyden korkmuyorum. O adamların bulunması için elimden gelen her şeyi yapacağım. Her şeyi. İşte benim kızım. Gencecikti biliyor musun? Yalvardı bana. Kurtulmak istiyordu. Kendi mi yapmış? Kendi nasıl yapsın? Nazlı birisini görmüş. Ondan şüpheleniyoruz. İçeri mi girmişler yani? Bilmiyorum. Gözümün önünden gitmiyor. Gel buraya gel. Çok üzgünüm Bahar. İyi ki varsın. İyi ki yanımdasın. Ben seni bu yüzden sevdim. Sevdim. Ne zamandan beri değil geçmiş olduk Ateş Acar. Sevdim. Seviyorum. Seveceğim. Geçmiş zaman. Geniş zaman. Gelecek zaman. Hiç fark etmez. Benim sana olan sevdamla zamanla hiçbir alakası yok. Oldu mu şimdi? Kelebek. Oldu. Aga ne güzel operasyondu be. Çift koldan saldırdık. Tankeri aldık, bombacıyı aldık, polis, asker. Vallahi aşığım ben bizim bu işe ya. Yeminle. Komutanım, sen sanki bugün ayrı bir keyiflisin ha? Hayırdır? Operasyonda adrenalinden ziyade serotonin salgılamış gibi değil mi bu ya? Bak yine başladı acayip acayip kelimeleri. Mutluluk hormonu Keşan'da. Ha siz konuyu Ceren'e bağlayacaksınız. Ama baştan söyleyeyim, hiç heveslenmesin kimse aga. Eyvallah, iyi kız, güzel kız, hoş kız. Başkomiser bir kere, saygımız sonsuz.
Çatışması da kuvvetli. Her iki anlamda yani. Hem iyi çatışıyor, hem bizim hikayenin çatışması iyi olur. Daha ne komutanım? Ama olmaz. Neymiş o olmayan? Tipim değil aga. Allah Allah. Senin tipin neymiş ki? Benim tipim böyle... Komutanım, hiç girmeyelim ona olur mu? Komutanım girersek sabah ederiz burada. Bence gayet hoş kız. Ceren Hanım yani iyi bir insana benziyor. Ve aşıktan beklenmedik hareket geldi. Alın size nur topu gibi bir hikaye. Komutanıma boşuna aşık dememişler. Ya Allah Allah, sizde de hiç muhabbet edilmiyor ha. Hemen başlıyorsunuz goy goya. Niye komutanım? Bekarsın, yakışıklısın. Bir düğünde size yapsak ne olur? Feyzullah'cığım sen yani şimdi kendi düğünü yap önce. Sardı bana görüyor musunuz komutanım şimdi? Sen suyu aradın mı? Ana su. Komutanım gidecekti kız. Ara. Aşkım. Boncuğum. Kusura bakma yeni döndük operasyondan arayamadım. İyisin değil mi? İyiyim Boncuğum iyiyim. Sen dönmedin değil mi daha? Yok. Hastanedeyim. Safiye olayını biliyorsundur. Maalesef. Komutanım söyledi. Başımız sağ olsun Boncuğum. Sağ ol. Ben annemi aradım şimdi burada biraz daha kalmak için. Kızlara destek olmak istedim. Ne güzel yapmışsın Boncuğum ya. Güzel yürekli nişanlım benim. Sen daha buradasın o zaman. Evet ama kızlarla olurum. Tamam Boncuğum. Yarın ben seni görürüm o zaman olur mu? Tamam. Öpüyorum çok. Aşkıma bak be. Abi hakikaten ayıp oluyor ama. Komutanım olur olur. Bak ya. Operasyon başarılı oldu. Seni seviyorum. Nasip. Ayıp oluyor ama bak artık yani. Sevindim. Ben de seni seviyorum. Bir de çok özledim. Eylem. Efendim? Eylem tebrik ederiz. Selim'den aldığım bilgi sayesinde çok önemli bir uyuşturucu sevkiyatı ele geçirildi. Ama işimiz daha yeni başlıyor. Selim'in bu akşam da çok önemli bir sevkiyat yapacağından şüpheleniyoruz. Karabayır'da mı yine? Evet, her hafta aynı restoranda yemek yiyor. Burayı sevkiyat için kullandığını düşünüyoruz. Bu akşam ne yapıp edip yanında olmalısın. Tamam, merak etmeyin. Neden para bu kadar az? Derman'a söyle bak tadımız kaçıyor. Biz de memnun değiliz durumdan. Ama zulalarımızı patlatıp duruyorlar. Daha bugün yine kamyonumuzu patlattılar. Gözdağı vermediniz mi? Veremedik. Engellediler. Şu Derman'a söyle de o gül yüzünü bir göstersin. O biraz zor. Neden? Çok mu çirkin? Alo? Selam, nasılsın? Eylül beklemiyordum açıkçası. Son olaydan sonra benimle görüşmek istemezsin sanıyordum. Herkes ikinci bir şansı hak eder diye düşündüm. Bence de. O halde ne zaman görüşüyoruz? Bu akşam olur mu? Bu akşam... Aslında bu akşam bir işim var ama... Hadi ya. Ya benim de tek müsait zamanım bu akşamdı. Neyse artık ne yapalım başka zamana. Dur ya dur. Biz görüşürüz bu akşam. Ben seni saat 9'da alayım mı? Tamam olur, harika. Tamam, akşam görüşürüz. Canınızı sıkan bir şey mi oldu? Çolak. Dalga kıranın genişletildiğinden haberdar olmuş. Kapısına dayanacağımızı anladı.
Yanlarında olmamızın bir faydası daha. Çolak'ın mutlaka bir planı olacaktır. Önemli bazı stratejik noktalar var. O noktalar temizlenmeli. Aksi takdirde destek için gelen ekipler zor durumda kalabilirler. Keşanlı. Keşanlı. Dikkat et. Sakın ıskalama. Iskalarsan yanarsın aslanım. Vur onu. Keşanlı sık. Keşanlı sakın ıskalama. Vur. Iskaladın. Namlusu yamuk bunun ya. Ne namlusu yamuk ya? Biraz önce de ben sıktım. Namlusu falan yamuk değil. Gayet vuruyor. Aga ben ağır silah uzmanıyım. Elime oturmuyor. Boncuk atıyor lan bu alet. Kıvırma şimdi ağır silah uzmanıyım diye. Ben attım ıskalamıyor işte. Abi iddianız bittiyse şu tüfeği alabilir miyim? Zaten ocağıma incir ağacı diktiniz. Tamam dayı oldu tamam. Senin bütün zararını biz karşılayacağız şimdi. Nasıl olsa iddiayı kaybeden bütün parayı öder dedik. Sen sıkıntı yapma. Keşanlı adama parasını ver. Ne zaman dedik? Sen çamur musun acaba sen? He? Çamur olabilir misin acaba sen? İddiayı kaybeden parayı öder dedik. Ver adama parasını. Daha filme gideceğiz. Hadi. Çok güzel yıkıldın yalnız ha. Vallahi tebrik ediyorum seni. Al kardeşim. Namlunun ucunu da değiştirin yamuk yumuk. Hiç mızmızlanma. İddiayı kaybettin. Sinemaya gidiyoruz. Ya böyle erkek erkeğe sinemaya mı gidilir? Bari ocak başına falan gitseydik ya. Yani niye bizim kültürel bir faaliyet yapmamız kötü bir şey mi? Ne güzel gideceğiz, film izleyeceğiz işte beraber. Ayrıca sinema dediğin etkinlik manitayla yapılır. Gel şurada 2 çay içelim hadi. Usta bize 2 çay versene be. 1. Film komedi filmi. 2. Benim durumumu sen de biliyorsun. Ben de çok meraklı değilim her gece aynı yatakhanede yattığım adamla sinemaya gitmeye. Yalnız film izlemeyi sevmiyorum, canım sıkılıyor. Ama tamam da niye ben? Çünkü sen seçilmiş kişisin Keşanlı. Kaybettin iddiayı, geleceksin benimle sinemaya. Orada dur bir dakika. Dediğim gibi namlusu yamuktu tüfeğin. He anam he, he Keşanlı. Yamuktu namlusu. Karabatak. Ver dayı oğlum. Ha. Sizin hiç mi barışma ihtimaliniz yok Nazlı'yla? Biz küs değiliz ki. Küs olsak barışırız çok kolay. Ayrı olsak kavuşuruz çok kolay. Bizimkisi biraz garip. Karmaşık iç içe geçmiş ne bileyim işte ya. Güzel. Güzel. Bunun neresi güzel? Güzel işte abi. Asker adama da böyle bir aşk yakışır. Zoru herkes sever. Bize imkansız yakışır buddy. Buddy. Delisin bilisin ama seviyorsun bu romantizm işlerini. Yok aga. Ben romantizm işini 98 yılında bıraktım. Sert geçen kışın ardından 1 Mart ayıydı. Allah Allah. Daha ilkokuldayım aga. Ama böyle nasıl heyecanlıyım. Okul bitmiyor sanki. Vay ya. Niye ya? Aşık oldum aga. Kim? Sen aşık oldun. Nasıl şirin bir kız. Adı Seda. Ana, ne güzel adı var. İlk aşkımdı. İlk aşk unutulur mu aga? Unutulmaz.
Böyle nasıl mutluyum ama. Okula onu görmek için geliyorum. Ama bir türlü konuşamıyorum. Çocukluk işte. Böyle yanımdan geçse utanıp yerin dibine giriyorum. Sanki kötü bir şey yapmışım gibi. Baktım olacak gibi değil, gittim babama. Baba ben seviyorum, gidip isteyelim dedim. Şaka lan şaka. O zamanlar daha bir akıllıyım. Şiir yazdım. Sen kıza şiir yazdın. Aynen aga. Ya git işine ya. Günlerce, haftalarca uğraştım. Sonunda en harika eserimi koydum ortaya. Vay arkadaş ya. Hala hatırlıyorum o satırları. Cesaretimi toplayıp gittim yanına. Ne şiir yazdın da tokat edin kızı? Özele girmeyelim aga. Bir ara söylerim sana. Ne özeli ya? Özel mi kalmış bizim aramızda? Biz sana nelerimizi anlatıyoruz oğlum. Bizim aramızda gizli saklı mı var? Sevdim seni, aşka düştüm. El alemin diline düştüm. Deplasmandayım sanki. 6-0 geriye düştüm. Ne gülüyorsun aga? Ha? Ne güzel şiir işte. Hayır, kız akrostişten anlamıyorsa ben ne yapayım? Akrostiş. Sen yazdın akrostiş. Hani böyle kızın adını çıkarmak için harfleri başa koyuyorsun ya, ondan. Güzel güzel. Güzel, çok güzel olmuş. Oğlum sen var ya, iyi ki de asker olmuşsun. Şair olsaydın işte. Hadi kaldırmaya geçelim. Of, karnım ağrıdı. Keşanlı, çayların parasını öde. İyice alıştın ha sen de bu işe. Allah Allah. Mermer Merve, mermer Merve, mermer Merve. Al işte, söyledim oğlum. Lan bırak git, Allah'ını seversen. Neyi söyledin ya? Sen söyle.
Söyleyeyim mi? Söyle hadi göreyim Tamam söyle. söyle. Dur sus. Söyleyeyim bak. Mermer Merve. Vermem verme. Mervem vermezsen verme. Bak aynı filmdeki gibi oldu. Söyledim işte. Senin artikülasyon problemin var. Kalemle falan çalışacaksın. Allah'ını seversen. Benim artikülasyon problemim var. Filmden duyduğun lafları bana mı satıyorsun burada? Artist. Siz ne konuşuyorsunuz be? Ya beni zorla bir filme götürdü. Neymiş çok güleceksin. Öleceksin gülmekten falan dedi. Hakikaten çok komikmiş ya. Öldük gülmekten. Filmin adı ne komutanım? Belki biz de suyla gideriz. Ölümlü Dünya. Ha, duydum ben o filmin adını. Bayağı iyiymiş. Allah Allah. Hı? Avcı. Ama senin var ya kesin gitmen lazım. Çok güzel film. Kara mizah. Böyle senin kafalar. Kesin git. Midyeden fırsat bulursak gideriz eylemle. Midye? Boş ver. Komutanım, dışarıyı gördünüz mü? Ne olmuş ki? Dışarıda bir acayiplik var. Bir gelip görmeniz lazım ya. Hadi hazırlanıp çıkalım. Hayırdır ya? Aşık ne oluyor oğlum? Niye herkes burada? Komutanım dalga kıran için yeni harekat emri gelmişti ya. Özel kuvvetler, komandolar, tanklar, manklar hep birlikte dalıyorlar işte. Bizim niye haberimiz yok? Biz niye gitmiyoruz? Biz olmadan gitmezler komutanım. Olmaz öyle şey ya. Durun oğlum kim diyor siz gitmiyorsunuz diye. Ne oluyor burada? Komutanım, harekat başlamış bile. Erdem komutanım bizi bekliyor hadi. Aha, görevi açıklayacak. Hadi gidiyoruz beyler. Komutanım. Gelin aslanlarım oturun. Dalga kıran operasyonu için hazırlık yapılıyor komutanım. Evet. Daha ilk günden sınırlarımızın dibinde bir terör devleti kurulmasına müsaade etmeyeceğimizi söylemiştik. Harekat bu bölgeye olacak. Çolak bu bölgeyi kontrol altına almak isterken diğer dağlık alanları da başka radikal gruplara peşkeş çekiyor. O zaman biz çıkalım hazırlanalım hemen. Geç kalacağız çıkıyor herkes. Müsaade var değil mi komutan? Yok. Biz buradayız. Bu ne demek şimdi komutanım? Arkadaşlarımız orada göğüs göğüse çarpışırken biz burada duracak mıyız? Yapmayın komutanım. Komutanım izin verin biz de gidelim. Yalnız bırakmayalım arkadaşlarımızı. Kararlılığınız ve mücadele şevkinizi takdir ediyorum. Evet, beklemek zordur. Ama sizin de bildiğiniz gibi arama kurtarma görevi çıktığı anlarda ya da ihtiyata görev düştüğünde en riskli, en zorlu görevler ortaya çıkar. Görevde bize ihtiyatta beklememizi emrediyorsa öyle yapacağız. Komutanlarımızın da bir bildiği var elbet. Ben de mücadele alanında olmayı çok isterdim. Ama yeni bir emir gelmediği sürece buradayız. Şimdi çıkabilirsiniz. Emredersiniz. Emre. Hadi. Siz niye hazırlanmadınız? Biz nöbetçiyiz bu sefer. Köklerini kazımadan gelmeyin. Allah'ın izniyle. Hakkını helal et. Helal olsun. Hadi bakalım aslanım. Komutanım dur. Dur bakalım. Gidemiyoruz. Bari gidenlere hizmet etme şerefinden yoksun bırakma bizi ha. Sağ olun komutanım. Hadi aslanım. Hadi gel. Araçlara geçiyoruz. Burası hazır. Hadi.
Sağ salim gidin. Sağ salim dönün inşallah. Sağ olun komutanım. Hadi aslanım. Allah yardımcınız olsun. Hadi Allah'a emanet. Al çantanı. Aslanım var mı bir isteğin bizden? Komutanım beklemeyin bizi. Bekleyeceğiz aslanım. Sağ salim geleceksiniz. Hiçbirinize bir şey olmayacak inşallah. Bak, buraya geleceksin. Arayacağım seni. Bir tane sığırın olsun. Kafanı gözünü yararım senin, tamam? Emredersiniz komutanım. Allah yardımcınız olsun baba yiğit. Ayağınıza taş değmesin. Sağ olun komutanım. Vatan size emanet. Hadi hızlı hadi. Çıkış yapıyoruz. Hadi Hareket vakti geldi. Araç bin! Hadi Allah'a emanet. Müminlerden öyle erler vardır ki Allah'a verdikleri söze sadık kaldılar. İçlerinden bir kısmı verdikleri sözü yerine getirmiştir. Bir kısmı da beklemektedir. Verdikleri sözü asla değiştirmemişlerdir. Arkadaşlar, askerimiz sınır ötesinde, bizler sınırımız içinde gece gündüz mücadele ediyoruz. Bu şerefsizler sokaklarımızda uyuşturucu satıp bize, Mehmetçiğe sıkmak için silah, mermi satın alıyorlar. Bugün şahsıma yapılan saldırı hiç kimsenin gözünü korkutmasın. Asla, asla yılmayacağız. Sizden isteğim, gerek terör unsurlarıyla, gerek uyuşturucuyla her türlü mücadeleye devam etmeniz. Beni öldürebilirler. Sorun değil. Ama gençliğimizin bu şerefsizlerin elinde heba olmasına asla müsaade edemeyiz. Müdürüm, 3 tane torbacı yakalamışlar. İçlerinden biri Safiye öldüren adam olabilirmiş. Müsaadenizle gidip bakayım mı? Tamam, sen çık. Bugün biraz yeşillik yollayacağım size. Ne kadar? 10 kasa. Niye o kadar az? Böcekler dadanmış. Hasat biraz düşük. Böceklerden kurtulmaya çalış. Uğraşıyorum. Konuşuruz.
akşamlar Eylül Hanım. İyi akşamlar Selim Bey. Nereye gidiyoruz? Beni affetmenizi sağlayacak bir yere götürüyorum sizi. İlgimi çekmeyi başardınız. Buyurun lütfen. Teşekkürler. Teşekkürler. Rica ederim. İnşallah Safiye'yi öldüren onların içindedir. Tanıyabilecek misin? Evet, evet tanırım. Nazlı, seni görmeyecekler değil mi? Yani emin değilim ben de ama görmüyorlar sanırım. Nazlı sen misin? Sana ne? Eğer arkadaşımızı teşhis edersen sonun kötü olur. Sen kimi tehdit ettiğini sanıyorsun be? Akıllı ol, kaşınma. Hata yaparsan bedelini ödersin. Bana bak. Sen akıllı olsana. Bas git. Nazlı, iyi misin? Korkmadın değil mi? Ne korkacağım bunlardan ya? Vız gelir. Bir de yolumuzu falan kesiyor ya. Başımız sağ olsun, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba. Bir adam yolda önümüzü kesip bizi tehdit etti. Niçin? Yani teşhis etmemi istemiyorlar işte. Akıllarınca beni korkutacaklar. Korkacak hiçbir şey yok. Hep yaptıkları şey. Ama tabii korkan da oluyor. Yine de tedbiri elden bırakmamak lazım. Yok, hiç merak etmeyin. Adam sizi asla görmeyecek. Ama buldular işte bir şekilde. Ya tamam Bahar. Yani bulurlarsa bulsunlar. Onlardan korkacak değiliz ya. Buyurun böyle geçelim. Şuydu. 2 numara. Emin misin? Evet, eminim. Oydu. 2 numara kalsın, geri kalanını gönderin. Alçak namussuz. Cezasını bulsun. İnşallah hapishanelerde çürür. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çocuklar sizi evinize kadar bıraksın. Veysi! Buyurun başkomiserim. Hanımları evine kadar bırakıyorsun. Gözünüzü 4 açıyorsunuz. Tamamdır başkomiserim. Ya aslında hiç gerek yoktu. Yine de tedbiri elden bırakmamak iyidir. İyi geceler. Görüşürüz doktor hanım. Görüşürüz. Buyurun. İyiyim babacığım, sorun yok. Evet, teşhis ettim. Sorun yok baba. Memur arkadaş bizi eve bırakıyor zaten. Tamam babacığım. Niye söylemedin Nazlı? Ya hiç gerek yok şimdi. Boşu boşuna endişelenecek biliyorum onu. Hadi gidelim. İyi, sen bilirsin.